What's up, guys? Welcome back. This is your boy, Gay Adams Link. How una dey now? Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I have Afrobeat blog here, and Celebrity Local Man is there as well. I hope you guys are doing fine, eh? So firstly, I want to play you a video from Mr. Ari. Of course, you guys may have seen it. I don't know whether this guy's, if una don see am. But apart from that, we're also going to discuss about a call to get Davido arrested by EFCC because of what recently happened. And I go show una the video as well. E be like say I don see the video, but you don spray money now. But, okay. I don see any video. Then also we're gonna finish the discussion with a girl who said that she prefer dating married men. Yeah, I've seen the video. Of course, you guys see that video. But firstly, let's start with Mr. Ree. Of course, I go blur the video. I go blur the video so that una no go see half of the video. If una wan see the full video, make una go the Telegram at Adams Link Media. Subscribe to the Telegram to see updates on most of our uploads. But if you check the video, kai. Problem. Kai. Wahala, wahala. Portable say wahala. Wahala, wahala, wahala. Na, no, na disgrace, honestly, disgrace. No, honestly. Depression dey cause all this kind of things. That is what we need to understand. You know, you can be desperate, you want to, like, go back again. What do you think be that, brother? Eh? If you want to come out gay, who tell you say you fine? You sure they never dey give this guy from back? No, if you want to come out, let him come out so that, you know, no be all the, anybody wey dey hide dey smoke cigar, e no dey quick dey repent. No. That one wey dey smoke am, dem fit dey see am say, "Ah, no smoke am again." But that one wey dey hide, dem no dey see am. Nobody dey preach to am now. Ah. You understand? Na so the life be. You pity the guy, you pity the guy life. Me, I just see based on wetin he do here, sha. I never be, depression, I never lack of money. Na lack of money. No, na desperation to, like, you know, trend. To trend. And if you check the video on his Instagram, he gain exactly what he want. It's the highest comment of all his video in his life. Highest comment. Na wetin he want now? Say you don gain wetin you want to. At the expense of your, I no get that point. At the expense of your reputation. So exactly. That is really, that is stupidity to me. At the expense of your reputation, reputation. You gain what you want. You know, like, but you lose a lot of respect. How so, e get some people wey don dey respect you. How dem go dey see you now? Like a wacko person. That is like this person sef. Ah, I be dey respect am say na better person, but you know, and before they lick lips. And if you lick no, lips, if you want to, where guy dey. No, if you want to come out gay, let him come out gay so that we go know. Me, I know. Me, I, for based on this video, myself, me, I never fit judge am as gay or not gay. But wetin me I dey observe is that depression or smoke. Sure say na smoke. Smoke is possible. Me, I dey feel say na desperation. Depression fit cause am. You don't care about anything. You just wan do your life the way your life dey. Then smoke fit cause am because no be surprise you fit smoke now. Him smoke, do the video, send the video. Na when eye clear. Not that I'm sure, but e fit cause am. Na him I dey talk. Na when eye clear, him go know say e don fuck up. Yeah. Na him go go delete am. But me, I don see am. E don dey my phone already. So you fit delete the one wey dey my own. No fit delete. Like Tiwa Savage. Or that one. Tiwa Savage say Tiwa Savage na mistake. That one is understandable. No be mistake. You understand? No. Most of them no be mistake o. Tiwa Savage knack. Na reveal dem, na leak dem leak the video. No be mistake. This one, Anybody wey dey knack for where camera, you dey knack for where camera dey. No, Tiwa Savage na mistake. Since when you start to dey knack, you dey knack for where camera dey. The guy secretly record the Tiwa. Moyo nko? Moyo. Which one? Moyo. Moyo. Moyo Lawa. Moyo Lawa. Lawa. Moyo Lawa. That short lady wey dey act film. Moyo Lawa no na. See, anybody wey carry camera, both Oslade o, everybody. Na Oslade no na. Oslade dey even dey look the camera. Tiwa Savage, everybody. All of them, it's a clan war. Okay, if she no dey defend her, okay, why she come go use song take defend her? Say, and for the song, they say, anybody, that is, if you never do, baby. Say who never knack before. So e no mean anything. E no mean anything. Oh, na hard thing. Assuming say na your sister, how you go dey feel now? Why you carry my sister? No, okay. Assuming say na my sister, I go dey feel embarrassed. You understand? So let's go. Make we talk about She see one trend about the matter. After we don forget. We don forget. She come go talk am again. Oya na, oya na, make we talk about this girl. See am for my phone sef. Go my Telegram. Make we talk about this girl wey want married men. Abba, calm down. Make we listen to her again. This point in my life, it's convenient for me to date a married man. Very convenient. I don't think I'm destroying anybody's home because their husband is my supposed boyfriend. That's not my business. You meet married men that 6 months, 3 months, they don't have sex at home. But they want to fuck you every day. They come to their girlfriend's house, they want, as they enter, they want just they do. But at home, there is nothing. So how you go? So that's my fault that you're not having fun at home, and that you can have that fun with me a million times in a day if you so wish. You will always come to me. Once the man is married, yes, he should be out of bounds. For who? How is it your fault? Life is preference, right? I like to date married men. You cannot date married men. Let me do what works for me. Primary thing that keeps that man coming back. I'm gonna go into sex. There's still that one I want to play. Just hold a little bit. There are women at home that their husbands make passes at them, tries to touch them, and they are not interested. We, that is outside, we make your life a lot easier. You come, we rub your head, we pull your shoe, we massage your feet. This the wife won't do at home in most cases. She doesn't have time. Me, I have the whole day. I have the whole time in the world. So I'm sitting on his laps, he's grabbing my butt, or he's seeing my butt. My nipples are all over his face. Podcast wey dey do, e dey give them igbo dey smoke before they start to dey talk. Bro. E dey give them weed dey smoke first. No, that first one na dey do. The two na dey do podcast now. Because me dey wonder how people dey all this guy. Wey we talk to how they do question. And the question be say, where you dey, na two questions. Wetin you dey give them? No, na two questions. Where you dey see this girl from, number one? Number two, are you sure you are not paying them to be saying this rubbish? Because, man, you know why? I no know what you get secret o. E get something wey I go dey do. I know say I dey do am. But I hide am from you guys. It's not paying them to do secret. Na people, wetin person don do. Like that girl wey go talk about a pastor. She's actually No, you know, she come outside talk, thank God say she don talk. No, I'm just saying, I know say she know, I know say they do no dey pay them. Because you know why the thing dey baffle me? For you to come out, face camera. E get some camera wey you know say, wait, camera wey you know say people, millions of people dey watch. So the question now be say, is she lying? She's not lying. No, she's not lying. Let me tell you something. But where the shame dey? That's the question. See, one thing. Why men dey talk say make she dey shameful? No, it's shameful. Why it's shameful is that men are guilty of it. See, men are not guilty na very shit. See, why it's shameful? Okay, let me explain something. Sorry to cut you short. If I don knack this kind of girl before, na now if I watch am, na now I dey regret say I knack this kind of girl. She go mention your name now. No, when I say I will die, I will talk am out. E get some secret wey suppose to dey inside you. Na you no go. No, see, na you no go knack again. No be you talk say men go knack anything. If you even talk say, when that woman talk say 20 million go open leg, no be man go wan knack am pass. You know, I know now. No be ashawo go fight finish, other man go No get me wrong. No get me wrong. You say na man, you wan put the blame on men. I no go ever agree. I no dey put the blame. Okay, you know, you get one language wey you use now. She, I think her greatest enemy na women now, because another man go still pick am tomorrow. No, no, now na marketing she do for herself again. No, na to advertise herself that she's in for this kind of thing. So many married men now go turn up. So one thing you need to understand is that, you know, like, wetin we dey promote with all those kind of things, like all those kind of our past, if you wan talk your past, wetin you wan use am promote matters a lot. Some people no dey really understand. You dey talk say some people no this thing, say if they come to you, you go knack and all those things. You are not showing the, you know, like, pity about it. So somebody wife dey starve am, e no dey knack am, e come to you. If you be good person, you no go collect am dey knack. You understand? Okay. I dey tell you. If she be good person, she go pet you, say go back home. See, Adams Link, Adams Link, understand one thing. Understand? See, Adams Link, understand one thing. She go pet her, say go back home. Even when I never marry, I don get the opportunity for some women to confide in me wetin dey happen for their home between their husband and all those things. Counselor. No, that one. No, wait now. You dey listen to women matter with their husband house. Wait now. Better person. You hear wetin he talk? No, they dey tell am. They dey tell me. Why they listen? Why they dey tell me? Because they saw me as a responsible man among the people wey I dey follow. So now, if I be bad person, I go take advantage of that their situation. Yes, begin follow them. But I told them, e get one wey I even tell say, your husband may be not be, na man e be. E fit not be say we too good in our own way. Na office people? No, not be office people. See, one thing be say, your husband may not be this, you know, but there are some certain things you have to do and try doing. Even go reach, the Afro boy block the relationship counselor. Go reach prayers and all those things. Okay, now e still get some people like me wey go take advantage of that. You understand? See, once a wife don dey get, a wife and a husband don Wait, wait, finish now. Once a wife and a husband, all of us don marry here. You know, sometimes we go get issues for their, you know, human relationship issues dey always dey come. Sometimes una go get disagreement. So now, just pray make your partner no go get bad person to even share that thing wey dey I want to ask local man question because na you dey talk am. Local man question. I understand what you talk. I don't understand what you talk. Women confide in you, and you no dey take advantage of it because you are a good person. So that woman should also be a good person. Yes. If a man come meet and say, "My wife do me like this," Yes. You pet her, say, "Go back to your wife." Na wetin you mean be that? Okay, good and fine. Make we first drop that case. If your wife, you discover say, Hilary, women dey come confide in am. Women dey come confide in Free West Deep, Afro Blog about their marriage situation, and your wife come go join those women, come go confide in Afro Beat. Wetin you do? I go promote am. Okay, you I don't know, wait, answer the question. I go promote am. You know how I take promote am? I will give office for that. Yeah. Afro Counselor office. Okay, now. Okay, you don talk finish. You dey tell make girl, One thing, make girl talk to counselor. See, one thing I keep praying for, even my wife. If we get problem, make she not get negative friends, because even you as a human being, if you get challenge issues, Why she wan carry one or two persons wey you talk say, I get your point. This thing no easy. I know where you dey drive. You understand? But if you check this girl from the beginning, number one, no be counselor. No be counselor. I say she need to be a good human being. Number two, na good woman go wan put food for table. So he tell you say she can never date a young guy. Say na married man. He say if he see single guy, you fit ask, "Are you married?" So you dey hear? If you are not married, okay, out of here. Okay, now, do you know that there is a part of the marriage law that can prosecute her? Yes, I know, I know. Now, recently, for this Daddy Freeze matter, now for know say you can actually sue your wife, your wife person make dey commit adultery for make pay you. Yes. So she just indicted herself. You know one thing, we'll go back to wetin we dey talk now. Okay. But Nigeria, we need to do something. I no be Education, we need to we as in, maybe I was in our government. Many law dey. Law wey we dey neglect, wey we no know. Plenty. Many law dey. If I hear am, because I no believe am. If you say I no talk this one now, okay, we be talk am when, last week, and I no know, but you will talk am again. So now, normally, maybe man no use my wife, man no use anybody. Maybe dem dey cheat on this person wife now, and the old man find out. So if he sue the old man, Yeah. So why you know say na married man dey knack? Yes. Wow. And the man go go jail for am. If you no pay the fine, he go go jail. I mean, a nice one. Daddy Freeze, make Daddy Freeze pay 5 billion naira to the man. His wife, when he meet his wife, he still married to the other man. And you dey knack, you dey knack, and he know. He know now. But according to the wife, he don already separate for that man. Na only their matter just dey, their marriage. As far as say they never sign am now, say they still married that now. So and wait, Daddy Freeze no. Outside go come outside dey speak English. So you know, in English no educate am reach that level. He no commit sin na, haba. No, he know. Woman don come for husband house already. Wait, wait. I ask you a question now. I say he know say they never sign. You say he know. Yes. Then he know say they knack married woman. Because he go school. If you say no go school, I go say maybe no get Maybe na ignorance. That's why I wan pay now. No wahala. Then, apart from the money wey dem go find am small. No be fine. E get some people, some court, dem go give, if to say na some court, some lawyer push am. Daddy Freeze is educated enough to understand. To understand now. Without the option of fine, e go go jail. Unless he talk say I don't know. Without the option. If he say he no know. Na just the difference. But firstly, how that man fit take prove say Daddy Freeze dey sleep with the wife? How e go take prove? How e take prove am? For the man to have come out to claim, for Daddy Freeze to agree sef to pay that money, na im be say the man get proof. The man get proof. Proof dey. You understand? So it's a provable this thing. So one thing, let's go back to this thing. One thing you need to actually understand is that, you know, those kind of, when I listen to podcasts, most podcasts, wetin dem dey promote, eh? Dem wan normalize wetin we dey see as abnormal to normal. To normal. Yeah. Then wan use wetin we dey see as normal to abnormal. So na wetin really dey happen. I like Nedu program o, but most time if I watch him program, I dey hear some secret wey person no suppose dey talk outside, I dey hear am. But sometimes, the end of the program no dey teach me anything. Because like this woman now came out to talk this kind of rubbish, because this is big time rubbish. Even though you are doing it, keep it to yourself. Now as you talk am, you get innocent girl wey dey grow up now. Yes, she's been influenced. All those young young boys, I no like them. Because me personally, I don see girl wey say me young girl no dey freak am. Yes. Say prefer elderly men. Elderly men. If that kind of person see this kind of lady now, she go find all means to know her page, to follow her, to follow her, to learn more. Get this. So now, no be say I dey condemn Nedu, but Nedu for like try to develop a, if you talk your secret finish, find way to bring back am up again based on, because now it's just like say I come out to do open confession. I dey after the open confession now, I no come talk wetin I regret after doing this thing. It. Okay, now I like to dey knack own person husband, blah blah blah. Wetin you don regret? But at the end of the day, man, e no favour me. Now, apart from that, even though the people no come with regret, there should be a end game of the moral lesson, like or condemn, wey go condemn the thing, the moral lesson. Maybe that's not only him go talk. After the show, man, you come like talk, maybe like 5 minutes talk or 2 minutes. Say, like this, wetin this girl do is not right. It's not proper. But for you, we dey hear the confession. Actually, me too, I like him program, but wetin we dey gain from it is zero. No, it's just that for you to know there are people like that too. Okay, we now know, but now, teaching more people now. Now, like this lady now, like this woman now. You know one thing wey dem no, you know say during the days of our mothers dem, their days, we no get internet. Yeah. This lady, if she come repent in the future, the internet no go forget this thing wey she talk. E dey there. This thing will haunt the children wey she go get. Dem go dey inside class, dem go tell you, "Shut up, no be your mama dey." Na so e be. Yeah. Psychologically, the children don dey affected. Yes. Somehow. Because e get where dem go play reach with their friends, their this thing. Dem go say, "Shut up, no be your mama dey do this." You understand? Now, maybe, okay, you no go feel like you get boldness dey talk again. You go just keep quiet. Or maybe tomorrow now, somebody like her wey don open everything wey no suppose to open for air now, come dey look for husband. Somebody like you, if you're a young man, will you keep this? You, But even though I say my friend wan marry, I go play the video for am. So on a very good day. Now, na that type from churches to church, from place to place. See, the thing be say, it's not about a woman marry a married man, my problem. No be marry. For the knacking. About knacking married men, married men. You understand? That means you no wan settle with anyone. You no wan settle. You just wan dey like knack dey go. You know the way she talk. You think if she want, if the guy, if the man wan come back, wan knack her a million times in a day, she's ready. So that one show totally that she's totally, she dey totally loose. Make we go to Davido matter. When Davido and some of his crew member dey comot for nightclub and some of his crew member dey spray money outside with the permission of Davido. Understand? You see the video wey dem take, because I go all the blogs, go search for, I wan see the money where dey fly go. I no see any money now. See am na. Where the money? Yeah, the money, you know, I no see money now. Some blogs wan just report nonsense. You still dey play now. Maybe na spiritual eye dey take see. We dey see am now, we dey see am. Okay. Ah, calm down now. Ah, yeah. If money no drop, where the money now? Wait na. Ah, you don watch am finish? Where the, okay. You still dey watch am. Because me, I don watch this video tire, no see. Na Instablog first talk say EFCC observe. This is number one. Yeah, nobody dey follow them. They don dey speak somehow here. So any money wey dem throw here, they wan go kill person wey wan pick am. Yeah. Na that place dem for throw am, but that place we no see am. You don see am? Yeah, I never see money. Na people just be there. Okay, na see the video here. Na people just be there hang out. Money no come, don see am? Where the money now? Money no dey now. Yeah. You know, that means they whine us about it. Yes, no, I don watch an Instablog. I go another blog, go check, go another one. Like, I check more than three yesterday, thinking say maybe they cut the video. I no see. Na blogger just. Na blogger just name am like that. One note no drop. No, note no drop. Note, naira, e no drop. E say that means this Wizkid, the Wizkid own, na still old something. Na old video. This Wizkid own na old video. But this old video still reach to arrest person. How you go take arrest am before? How many old money don drop? We know the arrest. Even EFCC chairman don spray money. EFCC chairman don spray money before then. Yeah. But I say e reach. Dem go bring your own video. No talk say no reach. E reach to arrest. E reach to arrest, but if dem wan follow that one, dem go arrest. A lot of people, even politicians. 40% of Nigeria. No, e reach to arrest am. E reach, but no be say I no talk say e no reach now, but dem wan arrest am. Yeah, dem arrest Cubana Chief Priest for the same matter. Yeah, they just wan. No, Cubana Chief Priest own happen when, recently now. E no happen recently. No, e no happen recently. Na old video. They just wan take am cement Bobby case. No, they wan use am at least say we still dey try. You understand? No, no, say we pour eye for Bobby. Make e no be like wetin people dey talk about. They no wan pick anyhow common man. They will need to pick. Because for village sef, my village, I still dey spray money. For some village where I dey go their marriage, I still dey spray money. Those one no know EFCC. Go Kano, go see where Alhaji dey spray money. We go go there now. So those ones for Davido, dem lie. You know, bloggers, they just want to get traffic. You know say any matter wey about Davido, Wizkid, Burna Boy, people wan like. When they don see Davido, EFCC, they wan check am. Check am. So na wetin I really see for this one wey dey.